Ó Orla gunne Cúla Bhríde, thugra me Crois Bhríde dhéanamh iníonach líbanis. Ní heastíonn ach luachra agus rudacínt chun é cheangal, agus thugra mise na bandaí leaisteacha seo a úsad. Mar sin, agus sé muiad a hain bháin na luachra seo go ghom. Nis, pictus péide dosach, le ceann amháin díreach fada agus lúban ceann eile amach chlé. A gcuisin. Agus an sin cas in Naíonáin a gcuisio. Nis, pictus ceann eile agus lúba chlé ríist. Agus cas in Naíonáin a gcuisin. Agus cuiníonn an luachar na ceanna a chóir ribhe. Mar a chéile ríist, lúb chlé agus cas in Naíonáin. Nis, tá cuma creise tíochtar. Pictus ceann eile agus lúb chlé agus cas a ríist in Naíonáin. Agus cuiníonn tú ort a gcuisin. Lúb chlé agus cas in Naíonáin. Ceann eile. Lúb chlé agus cas in Naíonáin. Nis, mar bhfuil fáilead luachra, beidir go bhéadtá sep a úsáid, nó beidir pápéir rial. Is féidir bheith an-chrothíoch leis an ealaín, agus cas in Naíonáin. Smálam sa sin íana, mar bhfuil fálam aire áirithe, smálam smaoinúir héin agus rudacíns eile fuca, rudacíns eile a úsáid. Lúb chlé agus cas in Naíonáin. Gus bíonn sé an-néite má bhíonn sé seo dionta geartad. Lúb chlé ceangal isteach chola cheannach ó ribhe agus cas in Naíonáin. Ná scoil leis, má scoile tú leis, tite sé sa chéile. Lúb chlé agus cas in Naíonáin. Beidir gur meid trí cíine leán. Muid ré. A híon, lúb chlé agus cas in Naíonáin. Ceann eile, a dó, lúb chlé agus cas in Naíonáin. Agus i trí. Lúb chlé agus cas in Naíonáin. Nis, má scaoilim leis seo tite sé sa chéile, mar cuimre tá choile cheann ag cuineáil na ceanna chóir ribhe. Mar sin, brú síos ón mór go dhéanamh tú spás beagán seo agus ceangal isteach an chéad luachar eile. So féach duine man rud céine, isteach an sin, lúb chlé ach an gceamh seo tá sé go faoin luachar eile. Isteach leat go néite agus inis tá man an ligean leis. Cuinneó sé hain. Ítach. Tá me chun na bandaí seo úsáid inis chun cheangal le sláchtach ach mar deirme ní hite sé sa chéile. Agus is féidir fiú le cúna de hisismóir nó bhaid na fásta is féidir i dheara agus i dhéana fiú ní slachtúire. An dara ceann a cheangal go deas. Nis dé tá olann úsáid, nó ribbín, nó fiú tape mar tá de lead sa teach. Nuair tú sé liú ceangliad, bei sé breanú go hálainn. Ceann amháin eile. Agus tá do chreis críochnaíad.